Chomang alongsi chenam do. Namdet aphi alangsun kesung pusi chenam lo. Biren Teron aphrang amyadi patta alangli pen asopo abang neli along tangka ponlo. Lapen ningkan kethom latum aphan lamsam lamdok pen neli notice pibomlo. Demarcation abang le he, demarcation abang lo. O lake nanglongle si pu. Lo, Yaro atum abang lo, Pradip sir kedo ahut atum. Amatsi, napa neli under si pu. Lapen latum aphan lamsam pen thanpiklo. Ningkan kethom notice pi, pen upai ave neli arong asar aphan dak chirpu damlo. Nambi sir kedarlo. Lasi alongle neliphan pilo, nangpachitoklo, non pining ningkan si neli latum mene. Rat ta pulo ta ningkan anadi neli dolo po, ningkan botro ke ta, ningkan isi paduna koya le. Lasi ningkan pho neli chitoklo. Latum ke 50 bosor nang. 50 bosor. Ningkan pocket. Ningkan pocket si kechitok. Nangkehang. Nangkehang. Mane usi kita lo, ningkan kadok, pipe pan la. Don ko-an bak dolo laso alongle lo? Lai don. Lai don ve. School, Arabic school. Non pen kali ladak kedo ke, neli dak vangve ako pen sedap lu. Latum aphrang dak arong asar atum le pine gift isi. 1995 aningkan si gift pitang. Amat neli chonam te amat neli under purilo. Amat neli notice si pibomlo. Lamsam pen kroiji mene, kroiji mene pu kroikre alangtum dotip. Lapen aphi rong asar aphan dak rong ya gaonbura atum aphan neli Bong orthe man pen choningri pidamlo, chingki lo, bang nanghang pilo, nangchingvai pilo. Lasi neli longle chelong. Ke, pini abang ke nangli hui pen longdet chelong. Pen pini abang ke neli chelongpiklo, nanglitum nangkerap apot. Alanglitum aphan ta churu ri tong ne. Churu nangkok. Alanglitum abang pen nanghumri pen. Te labangso pini nangli longle along nangli ahin jongjong pen tong kipri mate hamphang asong atum kali, nangcherap lake si kipri lo? Hamphang asong si bang nangkipri, neli kele kipri kali. Alanglitum si prilo, alanglitum si klanglo, nangta. Nelitum nana ta pen aphrang agreement atum pen nangpachetong si, nelitum nana ta lam thama chetok si, chekroi sar pen si pini kepapri. Mane ahormu abang ke nangli ta cheterek oi pu, pu pi, pu olo. Pu pen kekroikre ajoine si hamphang asong aphan cheriplo he. Lo laso ateng le pusi matha nangkok. Yang. Mane chingvai sar lo he. Chingvai sar lo. Alanglitum kevang pen. Hala ni atum ta hanglo, neliphan nanghanglo. Lasi la alangtum nang surrender dalo. Je pini pen ke. Hala neli SD Maning kechan do. Labang hat mang bong nang return pajuni pulo. Alanglitum pen court agreement do. Ketoklo, dalil sulil, akti kodok kave business do pensi. Pini alanglitum nangpachekroi pen ajoine si pini neli ta longle. Yok, abi abang ke cheheklo pusi. Nangli jongjong pen pini abang ke nangli longle chelonglo. Chelonglo. Chelongdet aphi. Lason thot komane aphan ili so Karbi atum ta lason kipiji do meme. Laso alam aphuthak nangli Karbi Anglong arat aphan kopine pachini kangtung do ma nangli ahin pen? Hoklo, labang ke neli bhul tanglo, bhul tanglo. Neli le bhul kali, neli aphrang atum si bhul. Ake manang ta bang si namto. Kali ma. Lasi neli son abang ke phone nangne manu ta. Lasi Karbi, so Karbi atum bang akhei aphan list pu bang pipi ta nangkok, aningkan kong chetok ta nangkok. Lake le bhara. Labang ke lakhang un-e lake. Ili ta doji, bang ta doji, labang neli pudamde. Ta list long pram abang ke chetok ta si, akin neli si neli. Rat solang do rat han si neli. Neli ahin. Pini nelitum dak Birla si do. Kedo nangkok athe labang ke pini nelitum eviction klem-ikbomlo, ladak along abang ke athe nelitum birta longlo je kedamtang 1995 pen ladak bang athe atum non tribal atum ladak dobor-idet kosonsi nelitum arjulong list alanglitum ke-en. Amatsi alanglitum non tribal atum pijo pijo pen labangso alongle kachiraiji aphan alanglitum list abang pakam-ikbomlo, kedamtang abang 1995 pen alanglitum 2025 aphan chetoklo. Halaso ahut abang ke ahemphu kaprek Teron hem atum non aphi ko bako dak Terang hem atum ako ningkan pho apharman lapuson kachetok dolo. Amatsi nelitum abang lapu arjulong ne je lapuson aningkan aningkan ketekam bom ke lahok ke lake alanglitum isi hidden agenda lo mate longle kachiraiji pu aphansi itum chini pen ladak vanglo, ahemphu pen chingki chethanlo lapen nelitum ta penang ahemphu ta nang cooperate dunsi pini abang mesen ingsamjin pen nelitum pini abang eviction asai abang ke klem ponlonglo. Lasi ako mo pen hejong ta ahemphu abang pulo, Karbi atum non apor ke mek prang nangpo. Athema penang nang Karbi atum abang ke tangka maha kekhok ajoine aningkan aningkan lapuson list kipi lapuson do. Chethan damlo putangte ilitum miyadi patta le hem setame bhairi patta ke ningkan 30 ahokpet alam setame penang itum theklong lo arjulong vari komane Marwari lahai atum ke 80, 90 years lapuson kachetok ta do pusi nelitum arjulong ponlo. Lasi labang ke kechokche thektiklo, labang hala aron karkan pusi pu nangkokpo lapen lake kachojorlo, lake sale pusi pu nangkokpo. Lasi Karbi atum ano kap setame kaprek atum setame lapuson aningkan aningkan abang ipi de nangkok, lake bhara chupi chupi lo. Ningkan isi apharman, konat chiklo jon pho apharman setame aningkan aningkan abang list pi-ang lo. Athema nanglitum langdam iklo. Non list le pi pu ta ko-an kelong ikpo. Ningkan pho pen alanglitum 1 lakh veji security deposit ke. Lapen ningkan isi pen alanglitum 50,000 pen pi le lo alanglitum list pi pu ke. So better alanglitum bhara bi kerong, bhara le bi te alanglitum ning hang te plung longpo mati. Lapuson ke labang ke chokche lo. Amat parok atum abang ke ilitum Karbi, so Karbi arat atum abang ke nekrang nangpo. Athema parok atum abang ke hidden agenda soni do. Kechengsi latum beha bepar klem aphan vangpo lapen Karbi Anglong ke lake Sixth Schedule alongri pinak apotsi alanglitum abang ke longle abang ke direct men men nam longle ko men men alanglitum lease ke 30, 40 years lapuson do. Ke bang jilang ni setame nelitum lapuson katardi basai abang ke dengpon ponpo lapen rat det lapen chelo media atum setame nang cooperate dun bang satu si neli hen lapu secretary ta. Secretary. Pini ladak Birla along Rajendra Terang alongle nelitum pajok dun longlo. Dak chingvai chingsai pen, dak la Rajendra Terang pen nelitum chingvai chingsai pen non abang ke chundetlo, ladak kedo abang ke mumchai atum si do, dak ningkan 30 sose lo alanglitum do. List si kedo pu. Laso list amen pen non keche kebe aso atum penang an nangkacherai dolo. Lasi East West Karbi aphan ta ne la media hoi abang kaningje ke lalo, itum Karbi atum list kipi abang ington nangpo. List kipi abang hedi ington nangpo. La list kipi amen pen penang an nangkacherai atum dolo. Lasi ne kaike ta pu, non ke Karbi atum emek kephrang apor lo. Lasi ning isivet do nangji, eklaivet do nangji, lasi song dhoron pathe nangne. Ning isi dolote chunji. Lasi pini ta dak Karbi arat nangkachetongdun pen, dak nanglitum media hoi nangkachetongdun pen dak pini Rajendra Terang alongle abang ke nelitum pajok pon longlo. Pini dak eviction aputhak ke lalo. Karbi Anglong along atok ano East West pupe labang ke list kipi amen pen abang ke dopiklo. Lasi ilitum along Karbi Anglong Autonomous Council atum setame labang ke kechelangdunji kenangsot, la list kipi along abang ke Abojartin pule langdam ta chok, non Diphu hithi along pusitame, lapente Dongmukak pusitame, West along pusitame, ko-an lone bang aso atum nangcherai list amen pen permanent structure labang ke kimlaplo. Laso along abang lo pulote la ahemphu atum aphan permanent structure jongsi building bhari bhari kethelo kekim tanglo pulote hala ahemphu atum abang ta ketharli un-edetji ason thot dokok. Si lasi nelitum LAC pen abang ke, LCA pen abang ke kaike mata Karbi Anglong atok ano along konatsi list kipi ma, Karbi Anglong along Karbi atum a-list kechepajok un-e abang nelitum ke kaike mata arjap thip. Lasi bang aso aphan list kipi abang ke ingtonvek nangpo. Lasi ingtonvek nangpo pusi lasi kadokave Karbi arat atum an setame nelitum along LCA atum along nangcherap nangchetongdun pensi nelitum aphan ta keklem kedam aphan ahirjume nangpidun, kardom.